Danişmendanekî der mentîqeyê şamilê Botan yanî Botanê kapsayan em ê got Botayê di xwe de wê bilga wî digire ew kî wî bîlim adamî wî gotine ev Botana Hind. Na na ew vîrgul heye lê min ê. Şamilê Botan Hind û Berme. Sê ciyan xwe de digire. Şamilê Botan, Hind, Burme, Tibet, Nepal evana tev. Belê. Mutaleê mî kerdin. Danişmendan kî ev danişmanê ku van bilga di xwe de digirin încelenmiş kirine. Yanî Botan û Hind û Burma û Tîbet û Nepalê vana di dimê xwe de digirin mutaleê mî kerdin. Mutaleê kirine kî gunehayê cedîdî keşf kerden. Hinkî corê, hinkî çeşît û qismê nû keşf kirine. Belê kî ez an cimle ji nava van yanî gunehayê nû, van çeşîtê nû. Wan guneha yanî wan tura, wan tura, wan çeşîta. Belê ji nava wan çi ye? Qûrbaxayê perendê. Yanî ev beqê ku difirin ê bi bask. We kûçekterîn gûzenê cîhan est. Gewezn, geweznê, geweznê cihan est. A, gewezn, belê. Û en piçûkê ev ew kin. Bi tirkî geyik jî re dibên ev peskovî. Peskovî. Peskovî ya. En piçûkê peskovî ye. Di dinyayê de en piçûkê peskovî ya ku keşf kirine. Qurbaxê perendê kî rengê sebzê derextanî dare, evan beqê bi baskê ku di rengê wisa yeşîlik û dara dane. Yani baskê wan tune feqet Difirin. Perende yanî difirin. Qurbaxê berende yanî perende yanî ew beqê ku difirin. Difirin. Kî rengê sebzê direxşanî dare. Yani ku rengekî wî yê wisa keskê û parlaq heye. Parlaq heye belê dare. Ez payê pere perdê. Ez pahayê. Ez pahayê perdê dar darê qirmiz reng rengê dîrazê xût. Hinkî yanî piyê wisa weka weka baska. Yanî ji wan yanî piyê ku perdedar yanî ew kin wisa wiha perdelî ne. Wisa bi heman e weka ev ê ev ê qaz û qaz û leglegan. Belê. Ê qaz û werdeka wisa Werdeka belê. Û wisa sor in. Qirmiz rengê dirazê xwe yanî perdedarê di qirmiz rengê dirazê xwe yanî ji wan piyê ku perdeliyê û ku sorê rengê wan sor o û dirêj in. A ji wan piyê xwe yê bi wî awayî berayê perwaz Belê berayê perwaz der hewa îstîfade mîkonin ji bona ku li hewa bifirin jê îstîfade dikin. Yanî perrê wan tune, per mer tune ji bo bi wî ew nig gureva per dîne. Belê. Qedê kûçikterîn Gevzen sêde te dapta wî gev. Gevezin. Gevezin. Geveznê cihan. Geveznê geveznê cihan kî. Geveznê cihan. Cihan kî der şîmalê belê. Der. Der şîmalê Burme keşif şude. Belê. Der şîmalê Burme keşif şodê. Ev ku ew kê wan qama wan piçûktir e van. Na na yanî qama ew en biçûkê bê wî pezkoviyê dinyayê ku di şîmalê Burmayê de hatiye dîtin û keşfkirin. Belê beyne 60 ta 80 santîmetre. 80 santîmetre. Yanî ji 60 heya 80 santîmetrî. Metrê ew boyê wan. Belê hemçinîn berayê ewwelîn bar pes ez 100 sal gonê cedîdî ez meymûn yaftê şode ez. Eynî wisa berayê ewwelîn bar îlk ewwil ku em bêjin pes ez 100 salî piştî 100 salî goneyê cedîdî hinkî corê nû ez meymûn yaftê şode ez ji meymûna hatine dîtin hatine bulmişkirin. Yani ilk olarak piştî 100 salî çeşîdekî nû ji meymûna jî hatiye dîtin. Hatiye Yani dîtin. En son 100 sal berê çeşîdkî meymûna hatiye dîtin. İja peyvî ra ilk olarak way dîsa piştî 100 salî way çeşîdkî meymûna jî hatiye dîtin. بله بله زۆران em devam dikin. این میمون در مرتفع ترین زیستگاه میمون های در جهان زندگی می‌کنند. Vê قسم میمونا en بلندتر di heyata xwe de di jiyana xwe de ne wisa zîstegan ciyê ku lê dijîn. Ciyê heyata wan, ciyê ciyê ku lê dijîn. Ciyê ku lê dijîn en bilind meymunê ku di dinyayê de dijîn îro. Na evana evê meymûna hanê ku way dîtin hedibe di en bilindterîn ciyê ku meymûn tê de dijîn di dinyayê de adwê de çi dike jiyan dike. Yani ne ku ev meymûn bilind e ew cî bilind e. Na ciyê ku vê meymûnê tê de yaşam dike jiyan dike ew cî en ciyê bilindê ku meymûn tê de jiyan dike. Belê. İstanê Arunaçal yani şehri Arunaçal Pradeşê der Hind. Yani Üstanê yani vilayet em bêjin. Vilayeta Arunaçalê Pradeş. Arunaçal Pradeş. Navê cîkiye. Hindistanê. Der Hindistanê. Hindistanê ki محل زندگی این میمون است ku ciyê jiyana vê meymunê ye 1600 تا 3500 متر بالاتر از سطح دریا قرار دارد. Evî ciyê ku lê vê meymûna hê nû hatiye dîtin ji 1600 heta 3500 متر bilindtirê ji ser rûyê behrê yani ji rûyê derê dijî yani rûyê behrê yani rûyê behrê ya 1600 heta 3000 متر 3500 متر bilindtir e. بله. Ciyê jiyana wê yani. Ciyê jiyana wisa ciyekî bilind e belê. در جریان این تحقیقات yani di icraa ve van inceleme araştırma da همچنین بله. Her wisa sayfa me 307 307 بله. همچنین فسیل یک مارمولکی مربوط به 100 میلیون سال قبل است. عین وسا بله فسیل یعنی وسا اصلی مسی و قالنتی یک مارمولک یعنی معزی زرکن چی وسا نفسه مارمولک؟ يعني معمر كان بيجن شو؟ معمر يعني kertenkele كنت Kertenkele بله بله. هو فضيا ما اعرف ما مارمولکی مربوط به 100 سال میلیون سال قبل است. اویا کو باغلی 100 میلیون سال بره بیه و فسیلی وی یافته شده است هاتیه دیتنه. دانشمندان در جریان تحقیقات خود موفق به کشف 242 گونه جدیدی گیاهان نیز شدن. Evan bilim adamya di van incelenme xuda di icra bicianîna van araştırma û incelenme xwe jî wisa başarî kirine muwefeq bûne bi serxistine ku 242 corê nû ji giya jî dîtine. Yani muvaffak bûne ku 242 çeşit giya jî dîtine yani. Peyda kirine belê. Mela Masum ve yaxud sê Mela Qedrî li wê bin kerem kin ez ona. Zêda ev metin li ba min sîl bûye. Sîl? Ez hemen ez karim ewilî ez ê perçe li te parî kima. Ez te parî kim. Ava ez ekrana xwe parî dikim. Û ez ê ji te re bavêjim bixêr. Ava ana al qarşî te ye kerem ke ez ona. Kerem ke. Bismillahirrahmanirrahim. گونه‌ی جدید از موشه‌های عظیم الجثه yani çeşitê nû ez موشه‌های عظیم الجثه. Çeşitekî nû. بله çeşitekî nû موشه ولا مشک مشک مشکو مشک. Ez mûşhayê عظیم الجثه. بله. Yani ji mişkê ji wan mişkê ku cismê wan pir mezin. Mezin e belê. در جنگل‌های Gîneyê new. Gîneyê new. Yani Yeni Gine. Yeni Gine keşf şude. Keşf şud. Keşf şud. Yani Doğan ormanı Yeni Gine'de keşf şud. Keşf hatiye keşf Ez ez ji ber seyda va xeber didim heqî û helal kin seyda ku jêra bi Tirkî xweştir be serbesttir be bira bi Tirkî bêje yani çawa te rehet bî wisa bêje. Farkı ne? Tamam tamam. İn muşeki İn muş in muşki. İn muşki ev muşki nispet bi insan gorî insan hiç ihsası tırsî nedar. Yani li qarşî insana hiç hissa tırsê nake. Ne, insana natırsa yani. Qasî wan e. Belê. Ba daştenê 82 santimetre sahibê 82 santimetre dirêj wisa dirêj e. Ve yek 1.5 kilogram wezn. kilogram wezn yani kilo nîv wezna wî heye. Dermiyanê bizîtînê gunehayê mûş di nava en mezin çeşîtê Çeşitê mişka da. mişka ki ta kunû der cihanê şinasî şude Der cihan ki kitabunun ku heta niha ki kitabunun kitabunun heta niha der cihan di dünyayê de şinasayî şude hatine naskirin adına bera wan da karar girifte. Yani navbera wan en mezinê mişkê ku di dünyayê de hatine naskirin di nava wan da en hatiye karar girtin. این موجود ki از نظر ابعاد با یک گربه برابری میکنه. این موجود yani ev varlık evmiş ki از نظر ابعاد yani boyut bakımından nasıl söyleyeyim? Nereye? Tarifati با یک گربه beraberi میکنه. Yani vek evet vek vek psikeki. بله. توسط یک Yani cümle tamam nebiye. این موجود که از نظر ابعاد با یک گربه برابری میکنه توسط یک تیم فیلمبرداری شبکه بی بی سی کشف شد. جمله قدیم. بله. بواسطه یک تیم فیلمبرداری یعنی او که yani ev ew dikin yani em bêjin şey yani wan kameramanê wan ew kê wan hene yani fîlma dikişîn. بله بله Navekî wan heye. فیلمبرداری شبکه بی بی سی yani BBC BBC. Kameraman nîne se kameraman. Ew yani kameraman ew kin falan wan ev ku mesela fîlma dikişîn. بله. BBC keşf şud. Taraf grubekî wan da keşf şud. واسطه wan hatiye keşf. Hatiye dîtin. بله بنا به گفته دانشمندان پست بنا به گفته دانشمندان yani گوری گفتن bilim adamı ya post این موش. این موش بزرگ. بله پوست این موش بزرگ yani post دی مزن. مزن. گوشته از خزی دخیل. از خزی دخیل yani نخاتیه به کرککی قالند. بله از خزی کرک. Yani ew کرکê پرچekî پرچa ku guneva کرک dimîne. بله به رنگ نقره yani به رنگ زیبدا. به رنگ نقره قهوه‌ای است. بله. Yani. Nıqre û qehweyî yanî navbera mesela navbera rengê zîv û qehweyê de yanî qehwe vî awayî. در حال حاضر نام موش چشمالو برای این در حال حاضر نام موش پشمالو برای این جاندار انتخاب شده است. بله سيدا در حال حاضر ده نام موش يعني نام نه نه نام موش پشمالو یعنی در حال حاضر در نام موش پشمالو برای این جاندار انتهای نام موش پشمالو ji bo vî candiyê yani vî rehberê انتخاب شده hatiye bijartin. شما جردن پشمالو از اونم؟ Şulanım deka wan navê wî daniye. Yani peşmalu yani evi usta parça çiye? Peşmalu peşm bi mana heriye. Ha tamam. Şi usta ya. Belki yani peşmalu yani ev ku mesela Tamam. Yani bi pirç dibe bi manê de. Şi usta bele. Peşm Tamam. peşm navê heriye. Tamam o zaman. Alu jî yani dibe ku yani ev ku bi heriye yani. Bele, tamam. Nispetê ber dibe usta. Em jî ji wan re Seyda dibêjin cardon tedî Tirkî dibên cardon navên mişk yani. Mişkê cirdo. Em dibê mişkê cirbok bi kurmancî ev mişkê cirbok. Mişkê cirdo dibên, mişkê cirdo dibên, mişkê cirbok dibên. Bele. Cürdan bi erebî jî cürdan dibên ji wan re. و نام علمی آن يعني نام علمی مورد بررسی قرار دارد yani araştırmaydı. Araştırma konusu. Yani navê wî ilmî demek ki navê ilmî demek helê nedanî ne ev navê ilmî lê deyîn. Ez ona şu peşmalu deve qilli. Taranmamış, Evet. yünlü. Evet. Tamam. Peşm, peşm abi, peşm. Peş Tamam. nîne peşm. P, ez ona tamam. Peşm. Benim, tamam ez ona. بله جزیره ای که موش جدید در آن کشف شده است او ادا کو دی مشک نو ده هاتیه کشف کرده در کینه نو قرار داشته yani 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 Gine ev adal yani Gine. Adal ve deride. بله. وبدلیل تنوع زیستی و کشف تعداد زیادی از گناهای جناوری از جانوری از شهرت زیادی برخوردار است. سبب yani çeşitbuna jiyanê û keşfkirina زیادی از گونه جانوری و keşfkirina bûna tedekî hinekî ededê zêde ji wan çeşîtê canliya bi sebeb vî awayî ez şöhretê ziyadî berxwedar est. Yani xweyê şöhretekî zêde ye. سيدي ملا قدري نلفره. نعم. سيدي ملا قدري فرار kiriye îro. Yani کسی کو بخوزه ببیجه کار به بیجه بار سیدا سوک که هیه. بله. حبیب ببیجه کار به بیجه برا بیجه. اون کار به برا سیدا بیجه ولا. ام شو. Ez pir serbest nînim ama hûn sabırlı min ez karim bêjim. Ben sabır bikin. Ne beş. Sabru min Rahman. Dibe ez ê ama vê ekranê de bixwînim. Tamam. بنا به گزارش خبرگزاری مهر اخترشناسان برای اولین بار موفق به کشف سیاره شده اند. بگوری خبر مهر یعنی خبر آژانس göre Ajans Mehri. اخترشناسان ev arkeolog Na, ev yani yıldız bilimcinin. Evet, bu seytan. Astronot, astronot. Astronot yani. Yani işte اختر بمعنى استيتيا. اختر شناس evet bu stêrka dizane. Yani Evet, astronot. Bu kurmancı cerabin yani şu Türkiye ben astronot az ona. Yani yıldız bilimci yani tabirattan tam lafzı Türkiye çevirmiş bir mebeni yıldız bilimci yani bejin stêrk şinas bi Kurdiyawi. Bele. Bele. Yani neyse. Tamam. Stêrkşinas yani ev beray evvelin bar ilk olarak hem bejin Türkiye. İlk olarak muvaffak bûne bi çi? Bi keşfa yek gezegenekî ya jî stêrekî bûne. Yani muvaffak bûne. Ew gezegen jî çi ye? Der cîhetê muxalifê çerxeşê setarê xud der hereket est. Yani li dora xwe hereket dike. Na tersê. Na. Der cihetê muxalifê çerxişê stareyê xud der hereket est. Yani ku cihetê tersê gera ewka xwe yani stêrka xwe hereket dike. Yani Mesela em bêjin dünya gezegen e. Bele. Stara yani stêrka dünyayê çi ye? Roj e. Roj. Değil mi? Roj he. Roj. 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 Mesela hiv ne stêrke? Hiv gezegen e. Seyare ye. Stare başkanı, stare başkanı, seyare başkanı. Stare ewkin yani runiya wan ji wan e, ateşin, agirin. Seyare runiya wan ne ji wan e, belkî ji tişkî dinê în'ikas ke. Wekî em bêjin hîv runiya xwe ji rojê digire. Yani ji wî bûnî hîv nabe stare, ne stêrke. Ew dibe seyare. Îja dibe stêrkekî yani seyarekî keşf kirine ku li dora starekî digere, dişewtê. Ama tersê gera wê starê. Mesela em bibêjin roj, em rojî li dora xwe digere ne wisa? Em bibêjin roj sağdan sola em bêjin Yek rast digere, yek çep digere, ya yek çep digere, yek rast digere. Yani roj sağdan sola digere, tersê saetê. Dünya jî sağdan sola digere. Yani dünya demek ki gora stara xwe digere. Îja ev ya ne wisa ye? Ev ya em bibêjin misal olarak stara wê sağdan sola be, ev seyara hanê soldan sağa digere. Yani seyare ya tişkî xweş bû, seyare ê ku yani ronkaya wan ji wan e. Na, seyare ê ku ronkaya wan ne ji wan e. Weka hîvê. Ronkaya wan ne ji wan e. Ama stêrek Stêrek, royaniya wan ji wan e. Mesela tu li asîmana binêrî, stare stêrk yani dibirbisin. Ama seyare nabirbisin. Weka hîvê, hîv seyare. Hîv nabirbise ama ronî de ew ronî jî ne awê ye, ji zatê wî nîne. Belkî yani yansıma roniya rojê ye. Ferqa wan ev e, ferqa navbera stare û okey. Ê de yek jî stare agirin. Agirin. Ama ew seyare ne agirin. Yani sönmüş em bêjin stêrkin yani. Yani tafiya ne, ew ki agir magir wan da ew pawan nemaye. Tamam Seyda. Bele. Em devam kin. Bi goftê muhaqqiqan seyyareha ba medarhayê rû bi eqeb ez destê seyyareha yê bisiyarî kemyab der cihan hestî bi şomar mîrevend. Li gorî bilim insanî em bêjin. Yani gorî wan muhaqqiqa, alimê muhaqqiqa yani wan araştırmacıya. Ew axterşîna, tamam. Seyare ba medarhayê rû bi eqeb. Yani ê ku li pişta, li pişt xwe da ew diçin û tên, ne medar. Yani wan seyarê ku bi yörünga wiha tersine ku em bêjin bigerin, li gora seyara xwe, yani li gora stara xwe ku tersê wî ew ha bigerin, ew berevajiyê wan bigerin. Ev seyarê wisa ez desteyê seyarehayê bêsiyar kêmyab, yani ji gruba, ji wan grubê wan seyarê ku pir kêm der cihanê hestî bi dünya hebûnê de. Dünya de hebûna wan kêm e, ne wisa? Kêmbûna wan kêm e, bi şumar mîrevend, yani tênê hesab kirin. Yani kêm, pir kêm tênê hesab kirin, wana pir kêm in yani. Bele. İn seyareyê cedîd, ev ê seyareya nû, heftomîn seyareyê fera Hevdehemîn, yani, hevdehemîn. Ha, hevdehemîn, yani on yedinci seyareyê. فراخورشیدی است. یعنی جتاوه یعنی ایکو اشخا خود دن نوسا سیدا فراخورشیدی. فراخورشیدی است. يعني أبيا الله أعلم أبي كش غيره يعني جي أم بيجن خارجي أو كجالاكسيا استيكينه لا هي يعني روجينه. فراخورشیدی. او كنت سيداغو يعني اشخا خوش در واتستين او نين سيارة. سيارة نا سيارة يعني اشقا خوش در واتستين يعني فرا خورشیدی yani demek ki geniş, fera geniş ne fre? Yani fera خورشیدی اوه که ام بیجن چه؟ Yani güneş ötesi yani vakit beja ha. Ha. Güneş ötesi. Tamam. Yani eve eva hevdaya ku veya VTK ku nu ditine eve güneş ötesiye. Yani ev ji em bêjin ji galaksiya rojê xarice. Tamam. است که توسط دانشمندان انگلیس کشف شده. یعنی ji طرف دانشمندان انگلیس yani bilim adamı İngiliz ya hatiye ditin. Hatiye keşf kirin. این سیاره ابعادی دو برابر ابعاد سیاره مشتری داره. Yani ve سیاره و بحث ve تهرانه boyuta ve yani ابعاد ve تجارة دجارة هي ابعاد بويته مشتريه سياره مشتريه. مشتريه او نوع سياره قدنيه نه؟ بله مشتري اوكي كنت دي مشتري مريخ مثلا. عربي نامه وان گزگن وان گزگن عربي نامه وان گزگن كل دورا روجيت شنتيني. يعني دقات جي مصر ابعاد دقات جي مصر. اما جرم آن جرم آن ya da جرم دوم جرم سیاره مشتری تخمین زده شده است. اما دوی جرم و yani germbuna ve hayır cürüm yani yok yok cüsse. Yani cürüm ev ki tahminen min ev yoğunluk. Yoğunluk. Yani cürüm be Arabiye zonan ne cürmü yani ev ki gevde ve yani cüsse ve kütle ve ya. Na mesela kütle işte kütle dediğin işte ev ya ev yoğunluğu. Mesela bebejin van hinekî kevir hene misal kevirê mermer. Evet. Ebadê yani metre küpekî kevirê mermer düşünmüş bibe. Ew ha metre ew firayî metre genişî metre kura yükseklik metrekî. Tişkî düşmüş bibe. O aynı ew qasa bibe boyutê kevirekî ew kê jî xelatê jî düşünmüş bibe. Ev daha girane. Kîja daha girane? Yani demek ki giranina xwe yani daha cürüm hacim digre ez ama hacim hacmi yani hacmi مراد ve dera da yani yoğunluğu aviye. Şuma mesela ev mermer girane çünkü yoğunluğu avi zede. Tamam. Ev okey ev mesela xelatê yoğunluğu avi vekî zede nîne. Tamam. Yani boyutê wan vekî hebin. حتی مثلا دجارة دو متر کپ ای خلات دینی و داره دیسا پاندی و مرمر گران نابه. بله. اما جرم آن یک دوم جرم سیاره مشتری تخمین زده شد. یعنی تخمینی دو یکی ویه. دویا یکی ویه. مشتری تخمین کرد. بله. این سیاره با استفاده از چندین دوربین که به منظور کنترل هزاران سیاره برنامه ریزی شدند. هزاران ستاره برنامه ریزی شده است. یعنی ve سیاره. با استفاده از چندین دوربین یعنی Bi îstîfadekirina ji çend heb teleskopa. Teleskopa bi menzûrê kontrolê hezaran setare. Setare ji bo kontrolkirina bi hezara hestêrk bername rêzî şide ku hatiye planlanmişkirin taraf ji wî away yanî bi ji wî away ve keşf şide yanî ji teref wana ve hatiye keşfkirin. این کشف در هنگامی بود که اخترشناسان در حال جستجو برای ردیابی نور خفیف ستاره های دوردست بودند. دوردست بودند. و کشفهانه ده هنگام که اوستا بود، ده زمان که اوستا بود که ev اخترشناس astronom ده حال çalışmaya da bûn جستجو ده حال araştırmaya da bûn برای ردیابی. من جستجو yani araştırma برای دریابی yani ji bo izle Türkiye izleme dibêjin. Takip yani izleme takip izleme izleme نور خفیف ستاره های yani ew nura usawa hindika خفیفه وان استێرکê ku dûrdest bûden ku dûrdestin di halê جستجوya wan da bûn rastê vê seyarê hatine. Rastê vê stêrkê bûn yani. Keşif. ردیابی seyda, ردیابی takip. Takip, takip. İzleme, izleme, takip. Yani bir Hoş. Allah razı olsun. Evet. Seyda Hakkı ile Seyda Ma. Bismillahirrahmanirrahim. رئیس جمهوری ایران روز سه‌شنبه 24 شهریور در مراسم تودیع و معارفه وزیران قدیم و جدید نفت گفت. رئیس جمهوری ایران روز سه‌شنبه 24 ماه شهریور در مراسم خاطر خواستن و نازکرنا وزیران قدیم و جدید یعنی تودیع وزیر قدیم و معارفه وزیر جدید نفت هذا شيء نفتين يعني دور چیک بين دور دايم دور تسليم دور تسليم دور تسليم كنت بيجن بله بله دوی درې دا اجا د نار کې اوی برې کوم مثلا او یا اوی دوی تودیع بکن اوی نوجی کوی بده طانت مشکرن یعنی دوی مراسم دا گفت رئیس جمهور ایران گو نگاه رابردی حاکم یعنی نگاه رابردی کی یعنی حاکم بر صنعت النفط يعني سر بترول صناعیه یعنی نفت کشور باید این باشد لازمه اویابه که تمام منافع نفت تمام منفعت پترول به جیب ملت به جیب ملت سرازیر شود یعنی اقمیش ببه بکه به جیب ملت. Yani gerek planlama o yönetmelik büyüyor olay be. من. به گزارش خبرنگار خبرگزاری سانا گرو یا شانا گفتی ama سانا یا من. سانا سانا. من. دوباره yani rapora آژانس سانا دکتر محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری به وقتی بود در این مراسم دوی مراسم دا افزود دوی وسا اکلمش کرد با وجود کارهای بزرگی گل یعنی گلک ایش مزن که در سالهای بعد از ملی شدن صنعت نفت که پشتی دوان سالی که پترول ایران بو ملی یعنی انا یعنیش من دونما دکتر مصدق دا و چاقه تدیشا ایران دجاراوی او کرن. نه. دجاراوی لی انقلاب کرن. جاکی یعنی دونما دکتر مصدق بو. من. شعراویا. و دکتر مصدق به چاقه ایجا آنی او که پترول کدس انگلیز و فلان وانا دا بو ملی لشتر میش کرد. پاش امریکا ایجا قارشی انقلاب کرد دکتر مصدق قلابتن و ایجا دیسا شاهانی. دیسا شاهات پشتی ایجا خمینی ایجا قلاب ایدن چو ایدن مرچو. من. ایجا کدبه با وجود کارهای بزرگ یعنی دیگر وجود انا که ایشه مزن که در سالهای بعد از ملی شدن صنعت نفت. بدوان ساله که پشتی ملی بونا یعنی ملی لشترما. Sinetê petrolê ku di nema Musadiq wan de çêbû ve karhayê wîjeyî û hinekî karê xisûsî zelkî der dewranê pes ez înqilabê îslamî encam şude est û hinkî karê yanî yanî ew em bêjin wîje yanî bi mena ev ê xisûsî û zel û wan hewa tê yanî tabîrekî din ê daha xweştir di vê de heye wala ana baş nayê. Wîje, ewa wîje sera tabîra wîje. Wîje yanî esl kelîme mena xisûsî û filan û bêvan e feqet di vê de tabîrkî xweştir heye cana em kullanmıştın feqet ana baş nabîram. Min. Yani hinekî karê mesela ewha Seyda özellikle tê. Ku di dewrana Seyda özellikle tê bilhassa. Nerê? Ha, van mana tê. Mesela we karhay wîjeyê kî yani dibe ku bilhassa em piçkî di vê dere de xweş tê yani. Özellikle bilhassa belê. Yani şu mana özel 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 olarak mesela. Mesela dibên eskerî quvayê wîje yani ev ê özel kuvvet. Belê. Ki der dewranê pes ez înqilabê İslamî encam şude ku di dönema piştî înqilaba İslamî yani eva Xumênî wan ku netîce daye. Henûz nemîtewan guft yani tevê digel wana hê jî mümkün nîne me re bêje kî menafeê neft ku menfeetê petrolê bi tewrê kamil bi temamî der îxtiyarê millet qerar girifte est. Di îxtiyarê milletê de qerar girtiye hê jî me nikare wisa bêje. Yani hê yani hê jî ew menfeetê petrolê bi temamî demekî nakeve cêba millet. Wey ev zû yani ev Mehmûd Ehmedî Nejad dibê dîsa dewam kir eklemiş kir. Müteessifane got maalesef kişwerhayê îstîmarî yani wan memleketê emperyalîst yani der saxtarê pîçîdeyê neft yani di yapiya yani qarmaşka ava neftê û sermayeguzarî û ev yatırım û pere û sermaye yatırımkirinî ve behreberdarî ez mexazinê neftî û faydalanma û nasîbgirtin û pargirtina ji wan qaynax û mexzenê petrolê ançinan saxtarî pîçîdeyê îcad kerden yani yapîkî wisa qarmaşiq îcad kirine kî ba her hesabî ku tu çewa hesabikî bi her hesabî bexşê umdeyê ez menafeê neft yani qismekî pirê ji menfeetê petrolê bi ceybê xwedê mîrewe dişet keve cêba wan. Yani evê van sömürgecî evê istimara, müstamira. Belê belê van emperyalîst. Xoş xoş. Sömürgecî istimar sömürgecî ra dibêjin. Ben. Yani ez kelime menawi aslında yasî sömürgecî ye. Ben. Tabii wana ben can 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 şuna emperyalîst jî evê sömürgecî ew şu emperyalîst. Yani ku mev kurmancî mev kare vê xwîn mijin seyda. He? Yani weka xwîn mijin evê ku malê milletê dimişin. Yani bana tevasfê wan. Belê belê. Reisê Cumhurî got Reisê Cumhur dibe got sermayeguzarî yani dibe ev yatırım û sermaye yatırmış kirin der sanatê neft di sanatê petrolê da der tûlê çehar salê güzeşte di dirêjiya 4 salê borî da bîş ez du beraber bixwandî yani bêtirê ji du cara encam şude yani encam daye yani gerçekleşmiş bir. Yani diqat sermaye hatiye yani ev kirin. Hatiye elde kirin. Yani yatırmış kirin yani ben sermaye me di tişkî de yatırmış diye. Ha. Yani sermaye da mesela sermaye xud ki tiştekî ew dibe sermaye guzarî. Evet, sermaye guzarî. Ve elbette hazinehay bisiyar ziyadî hem ve elbette hinekî mesrefê zêde jî yani xazinekî zêde jî hem der berdaşte yani ew ya jî mesela yani çêbiye li serê yani mesrefê epey mesref jî bixura biye sahib yani epey mesrefê jî ki bayet ez mehellê neft temin şebet ku lazim e ev xezîna pir jî ji mehellê neftê petrolê temin be yani evê mesrefa zêde ku hatiye kirin jî gere ji çi be ji mehellê neftê yani ji gelira neftê temin bibe û karşılanmış be. Belê. Ez zaman berdaşten yani ew jî mana sahiplenme. Belê belê yani bi wî awa yani bixda girtiye yani pira girtiye sahib biye wan awa. Belê. Esabakum Allahu khairan kesira. Nefehmim.